Lawv los peb saib tus me ntxhais no seb tseem hluas li hluas xwb, cas nej cia nws haus dej haus cawv, ua qaug cawv tsam no seb nws tsis meej pem lawm, nws muab sab khau los ua foos tham nrog hluas nraug lawm. Los peb saib mus seb, fav txaus luag kawg na. Haus npias mas yuav tsum haus li no. Koj tag sab tid, tag sab tid zoo. Lawv tuaj tsis noj mas, lawv muab plaub txiav saib cov hauj xwb los ces muab ces tau los pem, los pem xij mas. Koj cas lawv cov qhov puas tau raug kuv, raug ho, koj ne. Txog lawm, ua npias ua lub maib no.